Акматбек Султан-уулу, Тынчтык Эсенбай-уулу. Тозуп алыңыздар. İdikeng menen bakengdin bağları jalan on boldu. Bağlap durup kalıstar ökönü teң çoң koydu. Kanse dağın ökönün bugünkün aytışta bayka oltursam oy çirkin bağları çındap gol boldun Kol çağıp durgan akıngan rahmat deymin ağayın Emi mınan akmatıma tuş boldum Munun aylasındağı tavayın Altın ırlardı siler üçün jazayın Kolumdağı komustun 3 kılın çerdip çalayın Ankeni kaldaygan kırgız kalkım oy Silerdin gereginerge jarayın Aylanayın akmatım ayabay jakşыңırdaysың Ovon degenler seni ovolotup sızdaysың Ovondorun çıkkanda orduңa batpay jırgaysың Men düşünböymün bir demkeң oy Sahnaga çıkkanda leň emne mınçaң ыйлайсың Көп ыйлай берсең akmatım Göşük akın atalıp жүрөгүңdü kıynaysың Meyliň akmatımdın todoy bolsun kıyalı Aylanayın akmatım Buyursa kırgıstın bolçu çıganı Bürok geçkeleň ыйлай berseň akmatyň oy Gen soğluka tiyet ziyanı Oşonduktan ıydındagın ıyı var Irdındagın ırı var Çıga versin ırıňar Çıkpasın takır çırıňar Andan aylanayın kalayık Janımdagın akmatka köngül buruňar Men silerde sapırbayım saman topondu Sapkarmayım asıl tokomdu Aytpayımın arzam bekerdi Antkeni tutup jaşap gelemin Men togolok moldo çeçendi Böyle. Arvak anın aylası Bilimde eken uluttun Hazır alamda şunun taymaşı Ötköndüm barından salva elim ilim bilimdi biyik karmaşı Oy ıylaysın dep tınıştık Giçine ыңgaysız kıldın zamanda Irıstu kırgız kalkımdan Men asıl vata tavamba Bul önör menen buyrusa Aman esen gezebiz Buyrusa dalay alamda Hemi moldolar artist bolgonda Bilgenge ыйлabay koyçu zamanbın Karaçı önörüň menen can saktap elim özögüňe uu tökkön Jarıgyňa jılыныp jalыныňa suu sepken Önör postor köbeydi Uyutku dep bilemin uluttuk uşul önörde Emi ыйлak dep dayım kakşaysın Dosum Kıtaydan gelgen akmatdı Kırgızstan'a men gelip arnap koydum jaş başta Uyutkun bolsoň tokomdon Aytsaňçı uluttuk ulu maksattın Bale. Gezekti maga berginin köngülüňdü bölgünüň Sen geçkele ulam kakşaysın kaymana sözün baştaysın Aylanayın akmatım jakşakım bolsoň sen özüň Jalındy sözden taştaysın Albette mınakey hazır artistler moldo boldu dep
Akınдар jorgo boldu dep kaydağı kepti ırgıldın. Baykap kara oltursam sen can düynüme çırgıldın. Ankeni togolok moldun atavus molda olgun emes biteti alt zalkarga sıngıldın. Anday ırındın aytpagın, jaman doygugo aytpagın, jaman joldu baspagın. Andan görök sen özün, artist moldo bolobu, agayın elde danktagın, karagın akmat artçagın. Ankeni jamandasan sen özün, jaman bolup kalasın. Alemi maktap tursan sen özün, maksatına jetүүчү mağaraga barçu balasın. Bugün dağı moğunday kaldaygan kırgız kalkыбыз, köbü Kur'an okuşat, köpçülüktün uşunday akbatasın alasın. Buyursa жаңылең İdris Baykem Kur'an'dı aytıp jatsa çınında bulgur albay emne jatabı. Akmattın çıktı çatağı, aylanayın Akmatım İdris'tey akındın, çıkıp gel atat atağı. Alemi sende bolgon Akmatım, ököbüz apşagada bir jürüp, mınake agayın eldi süydürüp, güldürчүсүн güldürüp, sahnaga gelsek çınında bir-birimiz menen tartışıp, akkomuz karmap aytışıp, tillerimi tildeşebiz jançışıp. Anken dostordon uşunday gana bolotken, jakşırdasaң eki dost жалты кыргыз элинин купулуна толоткен. Aylanayın Akmatım, sen sıyың menen ötkünüň oy, ar bir kepende jaşoого bir gelip ketçi konok keni. Bulay aşatamdın balası, oy koy kongdop jatat karaçı. Akılın var Akmatsın sen aldartındı karaçı. Men kokoluğun men emes, gögön göbaylap savaçı. Bunun cazasın kanday bereyin jalpıla elim karaçı. Kaldaygan kalkım özüngsün kalıstıktın davası. Azır ordumdan tursam oyt berip bunun oğzuna gelet maması. Oğzundan alı jetpesti can emesmin ayaçı. Ankeni geçirilgiz çoğun güne geri ozdurdun davas cazası. Hazır mınakey itelgi çildin ilgendey, bolbosa tülkü göbürkü tigendey, sağa tikendin tiyse salası. Anan Akmat öz dilinden tapkın dep özgöçö özgölör bolboy taraçın. Ey sağ ol, gezek ver açıkla. Oy julkuldagan balаны, oy bunun jurtka жетти kabары. Ушул тынчтыктан белгилүү заманыбыздын абалы. Эсибиз барда тыныштык этегибизди жабалы. Ey bale. О, молдалар назик болчу эле, бул букадан бетер булкулдайт. Оозуңду чагам Акмат деп опурулады, жулкулдайт. Акындар деген абалтанандай кара күчкө умтулбайт. Ийбалуу болгон токтогул түбөлүк ырлары менен умтулбайт. Ошо манасы менен сакталган ушул маанилүү кыргыз журтундай. Ey bale. Ой кезекти мынтип талашпа, мен сөз башым бурам деп турам кадимки Чыңгыз Манаска. Уютку болгон эр Манас 60 уруу алашка. Эр Манас барда карача, куштардын талган канаты. Кыргыздын төрү болгонго Азиянын таласы. Чабышып жүрү бер кыргыз, азыр топудай жерде калганбыз. Билим өнөр албасак, билгендерге арманбыз. Тарых менен мактансак, ташта калган жалганбыз. Эми бири-бирибизди сыйлабай, улуттук нарыкты тебелеп, убайлуу күнгөнгө калганбыз. Эми дүйнөнүн асыл көч башы чыгыш менен батышта, качан кыргыз өнүгөт ушу караңгы доорго качышса. Анткени жапондор экен чынында билими менен жарыган,
Amerika eken go akılı menen bayıgan. Biz ar sektaga bölünüp Havadan baykuş öl olduk barınan. Bilimdü ulut bolalı Halatonun koyunu tüvelük ayrılmasın şanından. Ey bale. Oy vurdurasın akmatım. Senin uğurdadın bu sakandı, ce uruştun bu atandı. Cen ayrıdın bu cakandı, kayrıdın bu takandı. Sıyın menen bolgunun halkım köp kettir gördüңөр canımda turgan akandı. Anan ırda dep suro bергende ırday albay takaldı. Ala varman atalbay ayte berбей жөнү жогой. Akım болгондон кийин айтпайсың bu makaldı. Alemi jana sekta degenin al öz başыңды doy жегенdiң. Анткени сектанын ошоң ойлосоң азыр секта деген көп болду. Кебири сектага кирсе чынында жан дүйнөсүң өрт болду. Ал эми кебирлер секталардын ээрчимдеп чиркин жөн жеринен мерт болду. Ал эми эң негизгисин айтканда сен секта деп молдолорго тийиштүү кылып атасың. Айланайын акматым, сен молдолорун алып кел атасың, батасың. Ошондуктан айтарым, мынакей бирөө каза болсо да жаназа окуйт молдону, сен молдону чанып жатасың. Ошондуктан молдолордун моундай жорго кылган казалдагы калай кыргыз жашасын. Temаны айтышыңыздар, темага келиңиздер. O dosum aytasın maga uyatты, serpesin maga tuyaktı. O asmanda günün jarkısa, sen akmak adam sıyaktı, jagıp aldın çıraktı. O dosum jektebeymin moldonu, birok bilim önör bilesin ar өлкөдө ордону. Анткени молдо деген чын эле салчана менен аруак бирге болсо болгону. Кыргыздын келечегин ойлоймун, кымбатым деп коргоймун. Канчуксам дагы үнүңдө кайраң угам тойбоймун. Анткенин айтыш деген кыргызда албан улуу ийгилик жаратып кеткен турмушта. Кул болуп кетпей турмушка уул болсок экен экөөбүз. Ал ошо урматтуу манас Чыңгызган. Ey barakalla. Өнүгүш үчүн Кыргызстан, мен өнүккөн адам болгум деп өтүнөм ар бир кыргыздан. О курмактансак өспөйбүз манас менен Чыңгыздан. Ал мактаганыбыз бабаны маанилүү жумуш тургузсаң, биз билимин өнөр үйрөнүп, ракеталарды көп айдап, өнүгөт эле Кыргызстан ырыскы тапсак жылдыздан. Азыр биз таманын казган тоок болдук. Дүйнөлүк чоң жыйында эсепте такыр жок болдук. Өзүбүз менен өзүбүз карачы күпүлдөйбүз бөлүнүп, ынтымактын жогунан ырыстар барат төгүлүп. Ан үчүн биригел кыргыздар бир адамдай иштейле, келечектин жолдорун кемитпестен түздөйлө. Биргелип кетчүң өмүрдө, улутка вакыт издейле. Анткени тынчтык сагаң айтарым, жет атаңдын кимин бил, жети элдин тилин бил, жетимиш алам суктансың, жетимиш түрдүү билим бил. Эмине шумдук болсоң да, эмине шумдук билсең да, тынчтык ата салттан кийин бил. Ey barakalla. Акмат
Акматым сені қара теке сүстібі, Акматым өңді түстібі, айланайын Акматым атып тұрдың ордыңдан жаттағаның бүттібі. Мен өзім айтыштын ошол ақыны, айтышқан абдан жақыны, болғым келет мен өзім ақындардың ақының ақындардың батыры. Оң Акмат, сен еш уақыттан елді мұң айтпа, ыр айтсаң дағы чыр айтпа, анкенің ынтымақы қырғыстын, боло берсін деп тілейм, жақшылығы қырғыстын, толо берсін деп тілейм, байрағына қырғыстын, бақыт құшың арубақ, қоно берсін деп тілейм, жақшылықты қалқыма, жан жүректен көп тілейм, айланайын қырғызым, асмандағы жылдызым, өркінде өссің тұрмышың, анан өнерпос болсын ұл қызың, жаман жолды баспағың, ең негізгісін айтқанда, қолдан тақыры түшпесін, қомыс деген аспабың, ашық болсын асманың, айтыла берсін деп тілейм, Манас менен дастаның, Манасты жаттатып қырғыстың руханийін таныталычы, қалқым ұшы Манастың үйретіп тарбияласын жаштары. Ey barakelde, çoğun rahmat, çoğun rahmat, çoğun rahmat. Anda Akmat, kıska cevap. Ой, мен түгөгүчө жаттабайм. Бирок түктү арап келсе да мен түп көтөрө мактабайм. Мен мактасам акча бергенди, Манастын наркын сактабайм. Ey bale. О, мен комуңду көрүп ыйлаймын, жөн жерден сага какшабайм. О, элим алданба, о дүйнө кийимге, дагы эле өнүгүүнүн жолдору бир гана өнөр билимге. Ал акча кийим эскирет, бир гана билим өнөр силерди бакталайга жеткирет. Ошогон билим өнөр жолунда Манастын улуу максатын шамана кылып колуңда, шаң салып турсаң болгону ар кыргыздын тоюнда. Киминден айтып өткөндөй, Кыргызстандын тагдыры ар кыргыздын колунда. Булганбасын тилибиз, булганбасын дилибиз, бирибизди бирибиз сыйлаган күнгө жетеле, билим өнөр үйрөнүп жыргаган күнгө жетеле. Эмиң тынчтык сагаң айтайын, эгемендиги жок элдер алар элкинде баккан түлүктөй, эркиндиги жок эрлер араба тарткан күлүктөй. Эгемен өлкөң жок болсо, байлыгыңа бактың, бардыгың базарда турган ириктей. Ошо баарына макул болбосоң, алар башыңды чагат чиликтей, намызыңды тепселеп, наркыңды сорот сүлүктөй. Ошогон эгемендикти коргойлу ер сыргак баатыр жигиттей. Эсибиз барда кыргыздар, эгемендикти барктайлы. О, гүлден түп Кыргызстанды биз түбөлүктүү сактайлы. Кепинде кетерден үчүн биз келечекти сатпайлы. Бир үйдүн бактысы үчүн бир элдин ырсын чачпайлы. Ой, тынчтык күйгөнүмөн айтамын, ракетадай көп элдер билим өнөр үйрөнүп ыргыштап бара жатпайбы? Кул болбош үчүн аларга куу түлкүдөй заманда жаңыча билим өнөрдө кыргызым жабыла окуп баштайлы. Ey bale, barakelde, barakelde, çoğun rahmat, çoğun rahmat. Vaktіңіздер келіп қалды. Акматбек Султан-оğlu, Тынчтык Эсенбай-оğlu, кол чабуулар. Kalkındın mına alakanı çavıldı, aylanayın kırgızım akındardın ırına, filarmoniyaza жаңырды, mınake Akmattın aytkan ırına, bugün filarmoniya жарылды. Anan Akmattın gözündögü jaştar timele göl suusunday agıldı. Çok rahmat, aylanayın kalayık, mına kırgızım jaman joldorgo түшпөсүн. Kırgız bolgonu günübüz takır bütpösün. Men tuğbustu geldim giyinip tuğbuz yerge düşpösün. Ey bale, barakelde, rahmat. Çoğun rahmat. Akmatbek Sultan-oğlu, Tынчтык Эсенбай-oğlu. Çoğun rahmat.